Bendiciones, mi amigo. Aquí tenemos la guía Restauración Industrial. Nos dice, estamos desde su sitio de inteligencia artificial, doctoroscar.blogspot.com. Selecciona una fase para visualizar el detalle técnico y la representación generada por IA. Escaneo y diagnóstico 3D. Limpieza criogénica. Revestimiento de falda. Rectificado de ranura. Miren lo que hace esta IA. Está ahí generando lo que sería el rectificado de las ranuras. ¿Qué les parece? Maravilloso, ¿verdad? Realmente espléndido. Realmente maravilloso. Realmente espectacular. Miren eso. Miren eso. ¿Ah? Rectificado de ranura. ¿Qué tal? Si es revestimiento de falda, pues también le damos una vista previa de lo que sería el revestimiento de faldas. Esta es una de mis mejores, digamos, inteligencias artificiales, ¿ok? Para serles honesto. Mira qué bonito. El revestimiento de la falda, para que lo entiendan bien. ¿Ves? ¿Qué tal? Especificación técnica, aplicación de polímero de baja fricción o deposición de metal por arco. Material bisulfuro de molibdeno o recubrimiento cerámico DLC. Rectificado ranura. Bueno, aquí vamos. Imagínense ustedes trabajando con inteligencias artificiales aplicadas al área mecánica. Bueno, rectificado ranuras, ¿ves? Restauración de las ranuras de los anillos mediante mecanizado CNC. Asegura el sellado perfecto y previene el blow-by de gases. Limpieza criogénica. Vamos a ver la limpieza criogénica, qué belleza, ¿no? Escaneo diagnóstico 3D. Utilizamos escáneres láser de alta precisión para crear una nube de puntos del pistón dañado. ¿Qué tal? Láser para crear una nube de puntos. Vamos a ver la limpieza criogénica. Eliminación de depósitos de carbón sin comprometer la integridad estructural del aluminio. ¿Qué tal? Para que ustedes vean. Distribución de desgaste por zona. Cabeza, ranura y bulón. ¿Ven? Perfil térmico y presión. Presión, temperatura. Asistente de ingeniería. Soy tu asistente experto en pistones. ¿Tienes alguna duda técnica sobre el proceso de reparación en 3D? Vamos a saludar a nuestra inteligencia artificial, vale, se merece un saludo porque lo está haciendo muy bien, ¿verdad? Mira lo que nos dice. Hola, es un gusto saludarte. Como ingeniero mecánico especializado en la reconstrucción de motores y en las nuevas fronteras de la manufactura aditiva, impresión 3D de metal, estoy aquí para ayudarte a entender cómo devolvemos a la vida componentes críticos o cómo los mejoramos.
Si hablamos de pistones, estamos ante una de las piezas que más estrés sufre en un motor. Soporta presiones de combustión brutales, cambios térmicos extremos y fricción constante a altas velocidades lineales. Tradicionalmente un pistón dañado se reemplazaba, pero hoy en día, gracias a la tecnología de rectificación avanzada y a la impresión 3D de metal como la tecnología LMD o LBPF, las posibilidades han cambiado. Puedo explicarte temas como restauración de ranuras de anillo, gargantas, cómo tratamos el desgaste en la primera ranura del pistón para evitar el flameo de los anillos, recubrimientos artificiales, skid, aplicación de polímeros o cerámicos para reducir el desgaste en la falda del pistón, reparación por soldadura láser e impresión 3D. ¿Sabías que hoy podemos crecer material sobre una corona de pistón dañada por detonación usando polvos metálicos y láser? Optimización del diseño como la impresión 3D permite crear canales de refrigeración internos que antes eran imposibles de fabricar por fundición. ¿Tienes algún problema específico con un motor? ¿Quieres saber sobre los límites de las tolerancias en el rectificado o te interesa saber cómo la impresión 3D de metal está revolucionando la industria? Bueno, aquí tenemos nuestra inteligencia artificial. Vamos a decirle rectificado. ¿Quieres seguir conversando con nosotros? ¿Está amena la conversación? Pues allí va. Esta es una inteligencia artificial. Se llama Piston AI. Especializada, mira, en pistones. Mira, aquí está la respuesta. Aquí está la respuesta que nos dio. Te explicaré el concepto de rectificado, enfocado específicamente en el conjunto pistón-cilindro. En el mundo de la rectificación, el pistón no suele rectificarse en el sentido tradicional, quitar material para igualar, sino que es el centro de una estrategia de recuperación dimensional. Aquí te detallo el proceso desde la óptica técnica moderna. Primero, el concepto. ¿Por qué rectificamos? El objetivo de rectificado es devolver la geometría perfecta, cilindricidad y redondez, y el acabado superficial, rugosidad, a una pieza que ha sufrido desgaste por fricción, calor y presión. En un motor el cilindro se desgasta en forma de cono, más arriba, donde hay más calor, y de óvalo, por ejemplo, lateral del pistón. El rectificado elimina ese material dañado para que el pistón pueda volver a sellar la cámara de combustión. La estrategia de sobremedida, oversize, normalmente el pistón es una pieza de sacrificio. Cuando el cilindro se desgasta, medición, metrología, usamos un alexómetro para medir el desgaste del cilindro y un micrómetro para el pistón. Mecanizado, se rectifica el bloque motor cilindro a una medida estándar superior a más 0.25 milímetros más 0.50 milímetros. Sustitución, se instala un pistón nuevo de sobremedida que compense el material eliminado del cilindro. Reparación avanzada, recuperación de pistones con impresión 3D de metal. Aquí es donde entra la tecnología vanguardia en motores marinos masivos o motores clásicos, donde ya no existen repuestos. No podemos simplemente comprar un pistón nuevo. Usamos de Direct Energy Deposition o Laser Cladding. El problema: el pistón suele fallar en la cabeza por erosión, detonación o en las ranuras de los anillos por fricción.
La solución 3D, usamos un láser de alta potencia para fundir polvo metálico, aleaciones de aluminio, silicio o iconel, según el caso, directamente sobre la zona dañada del pistón. Mecanizado final, una vez aportado el material, el pistón se lleva a un torno CNC de alta precisión para recuperar sus dimensiones originales y remecanizar las ranuras de los anillos con tolerancias de micra. El acabado crítico, el bruñido, horning, no basta con que el cilindro esté derecho, debe tener una textura específica. Después de rectificado, realizamos el bruñido, que crea un patrón de rayas cruzadas, H-mark. ¿Para qué sirve? Esas micro rayas retienen el aceite, sin ellas el pistón y sus anillos rasparían el metal seco y el motor se fundiría en minutos. Tratamiento de superficie, toque de ingeniero. Para optimizar un pistón rectificado o recuperado, solemos aplicar recubrimientos de falda. Aplicamos molibdeno MsO2 para reducir la fricción. Anodizado duro en la cabeza del pistón para mejorar la resistencia térmica. Si hemos usado impresión 3D para repararlo. Resumen técnico para el taller: si el motor es comercial, rectificamos el cilindro y ponemos pistones nuevos en sobremedida. Si el pistón es inconseguible o crítico, usamos soldadura láser 3D, láser cladding, para recrear el material perdido y luego mecanizamos a medida original. La clave, la tolerancia. Un pistón suele tener una luz de aceite, espacio entre pistón y pared de entre 0.03 milímetros a 0.6 milímetros. Un error del grosor de un cabello humano y el motor fallará. Bueno, aquí nos dice que si quiere que sigamos profundizando, bueno, imagínense, la conversación se alargaría, ¿verdad? También el video. Pero bueno, lo importante es que ustedes sepan que tienen esta guía de restauración industrial disponible para ustedes, ¿ok? Donde van a poder aprender, obviamente, cómo tú sabes poder arreglar, reparar un pistón, ¿ok? Yo espero que esta guía sea de apoyo técnico para todas y todos ustedes, que espero que sea de alegría, entusiasmo, de buena voluntad. Recuerden que estoy para apoyarlo desde mi blog doctoradooscar.blogspot.com con este tipo de inteligencia artificial aplicada al desarrollo de la mecánica. Muchas gracias a todas, muchas bendiciones.